Nous adressons nos salutations à chacune et à chacun d'entre vous. Tē faʻatae nei māua i tō māua tāpaʻo aroha ia tātou tātaʻitahi. Une salutation toute particulière à nos invités. Te hōʻē faʻataeraʻa aroha taʻa ʻē mau i tō tātou mau hoa manihini. Alors, juste une petite précision ici, il y a une différence entre visiteurs et invités. E tē vai ra te taʻa ʻē i roto i te parau o te mau manihini, e te mau feiā haere, i haere mai i tā tātou pororaʻa ʻevaneria. Alors, un visiteur, il vient et il passe, il ne reste pas. Te hōʻē manihini, haere mai ʻōna, ʻaita rā ʻōna e haʻamau roa i tōna oraraʻa i roto i te hōʻē ʻĒtārētia. Par contre, un invité, lorsqu'il vient, il reste. I te hōʻē rā manihini taʻa ʻē i haere anaʻe mai ʻōna, mea pāpū maitaʻi ia. Donc, une salutation toute particulière et vraiment fraternelle à tous nos invités aujourd'hui. E faʻatae te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē mau i tō tātou mau manihini i teie nei mahana. Et nous adressons aussi nos salutations à toi qui écoutes à la radio La Voix de l'Espérance. Tae noa atu ia ʻoe e faʻaroʻo mai ra nā roto i te reo haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. Et aussi à celle et à celui qui écoute et qui regarde sur Internet. E ʻo rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te rāveʻa natirara. Et aussi sur Hope Polynésie. E hau roa atu i roto i te Hope Polynésie. Donc, comme nous l'avons dit hier soir, nous sommes arrivés dans un jour bien particulier. Mai tā tātou i parau inapō iho nei, ʻua tae tātou i te hōʻē mahana taʻa ʻē mau. Mais nous verrons uniquement vendredi soir prochain pourquoi ce jour est vraiment un jour particulier. E ʻite mai rā tātou i teie tumu parau nō teie pō Faraire, e haere mai nei i mua ia tātou. Et donc, depuis mardi soir, Mai te pō mahana piti, nous avons étudié cette parole, la parole de Dieu. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te parau a te Atua. Cette parole qui est inspirée de Dieu. ʻOia hoʻi teie parau ʻo tē faʻauruhia mai, mai ʻō mai i te Atua. Et qui est utile pour nous enseigner. E mea faufaʻa nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou. Pour nous convaincre. Nō te faʻapāpūraʻa ia tātou. Pour nous corriger. E nō te tātaʻi-atoʻa-raʻa ia tātou. Et pour nous instruire dans la justice. E nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te arataʻiraʻa ia tātou i te parau-tiʻa. Afin que l'homme de Dieu soit accompli pour toute bonne œuvre. ʻIa nehenehe te taʻata a te Atua ʻia faʻanaho i te mau faʻanahoraʻa nō te hinaʻaro maitaʻi. Donc, mardi soir, nous avons parlé de cette institution. ʻUa paraparau mai tātou i te pō mahana piti i teie ia faʻanahoraʻa nō ʻō mai i te Atua. Donc, cette institution que Dieu lui-même a créée à la création. ʻO tā te Atua i haʻamau i roto i te taime poieteraʻa. Et qui tient beaucoup à cœur. E ʻo tei here maitaʻihia e te Atua. Donc, c'est une union entre un homme et une femme. Hōʻē ia tāʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. Et aussi une union, c'est aussi une union pour la vie. E terā hōʻēraʻa nō tō rāua oraraʻa a muri atu. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. ʻEita te taʻata e nehenehe e faʻataʻa ʻo tā te Atua i haʻamaitaʻi. Et c'est cette union-là que Dieu bénit. E i roto i te reira haʻamaitaʻiraʻa tō te Atua, ʻiteraʻa i te maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. C'est-à-dire une union entre un homme et une femme. Te hōʻēraʻa i roto i te tāne e te vahine. Et aussi une union pour la vie. E te hōʻēraʻa nō te ora e a muri atu. Le deuxième soir, nous avons vu est-ce qu'il y a une partie de notre être qui est immortelle. I te piti o te pō, ʻua hiʻo mai tātou i terā manaʻo, tē vai ānei rā te tahi tuhaʻa i roto i te tino o te taʻata, mea pohe ʻore ʻōna. Et nous avons vu ce soir-là de quoi est composée notre nature humaine, la nature humaine. E ʻua ʻite mai tātou i te reira pō, te tuhaʻa e vai ra nō te poieteraʻa o te taʻata. Et nous avons vu que notre être entier est composé de trois éléments essentiels. E toru ia ʻohipa faufaʻa roa i roto i te parau nō te tino o te hōʻē taʻata ora. Donc il y a le corps qui est tiré de la terre. ʻOia hoʻi te tino tei poietehia mai, mai roto mai te repo fenua. Et là, Dieu donc lui a insufflé un souffle de vie. Tō te Atua haʻapūairaʻa ia i te aho ora i roto. Et ce corps avec ce souffle de vie que Dieu lui a insufflé Te tino e tae noa atu teie aho tā te Atua e haʻapūai atu. est devenu une âme vivante. Riro mai nei ei taʻata ora. C'est-à-dire un être vivant. ʻOia hoʻi, hōʻē taʻata ora. Et lorsqu'on retire ce souffle de vie, ʻIa ʻiritihia te reira ora. Donc ce souffle de vie retourne à Dieu, E hoʻi te ora i te Atua ra. qui lui a donné au départ. ʻO tā te Atua i hōroʻa i te ʻōmuaraʻa. Donc cette âme vivante, cet être vivant ʻOia hoʻi teie taʻata ora, teie tino ora. devient un corps sans vie. E riro mai ia te reira tino e tino pohe noa. Le troisième soir, nous avons vu donc ce qui se passe après la mort. E ʻua hiʻo mai tātou te toru o te pō, te ʻohipa i tupu i muri mai i te pohe. Et c'est aussi une question que les gens se sont toujours posées jusqu'à aujourd'hui. Hōʻē ïa uiraʻa e uiui-noa-hia e te mau taʻata atoʻa e tae mai i teie mahana. Et nous avons eu toujours d'après cette parole, la parole de Dieu. E i roto i te parau a te Atua tā tātou e hiʻo mai. Que cette parole compare la mort à un sommeil. Tē faʻaau ra te parau a te Atua, te parau o te pohe mai te hōʻē taʻoto ra. C'est-à-dire lorsque quelqu'un meurt, ʻIa pohe te tahi taʻata. Il n'a plus conscience de ce qui se passe autour de lui. ʻUa ʻaramoina te mau mea atoʻa. Parce que le corps qui était tiré de la terre est retourné à la terre. Nō te mea hoʻi te tino mai roto mai te repo fenua e hoʻi ʻoia i roto i te repo. Donc tu es poussière et tu retourneras poussière. E repo ʻoe, e hoʻi faʻahou ā ʻoe i roto i te repo. Alors que ce souffle de vie va retourner à Dieu. E hoʻi ïa te aho i te Fatu nō ʻō mai hoʻi i te Atua. Donc ce corps va rester sans vie. E riro mai ïa teie tino pohe noa. Et donc il va retourner à la terre. E hoʻi ʻoia i roto i te repo. Et donc lorsque quelqu'un meurt, il n'a plus conscience de tout ce qui se passe autour de lui. ʻIa pohe te taʻata, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. Mais nous avons vu aussi d'après cette parole. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou i au i te parau a te Atua. Et après cette mort, il y aura une résurrection. I muri mai i te reira pohe, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa. Et nous avons vu cela dans Daniel chapitre 12. ʻUa ʻite mai tātou i te reira i roto i te Taniera te pene 12. C'est-à-dire que les uns vont ressusciter pour la vie éternelle. E tiʻa mai te tahi nō te ora mure ʻore. Et ceux qui vont ressusciter pour la vie éternelle, c'est ceux qui auront fait le bien. ʻO rātou tē fānaʻo i te ora mure ʻore, ʻo rātou ïa tei haʻapaʻo i te maitaʻi. Par contre, il y aura aussi une deuxième résurrection. Tē vai ra te piti o te tiʻafaʻahouraʻa. Et cette résurrection aura lieu à la fin des 1000 ans. E te reira piti o te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻitehia te reira te hopeʻaraʻa o te 1000 matahiti. Et cela est écrit donc dans Apocalypse au chapitre 20. E pāpaʻihia te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 20. Et cette résurrection-là, e te reira tiʻafaʻahouraʻa mai. Ou alors ceux qui vont ressusciter à cette seconde résurrection. ʻAore rā ʻo rātou e tiʻafaʻahou mai, mai roto mai te piti o te tiʻafaʻahouraʻa. Seront pour la perdition. Nō te pohe mure ʻore ïa. Et hier soir, i nā pō iho nei, nous avons vu que si Dieu est amour, ʻua ʻite mai, ʻua hiʻo mai tātou i roto i terā manaʻo mai te peu e aroha te Atua. Si Dieu existe vraiment, mai te peu e tē vai mau ra hoʻi te Atua. Pourquoi les gens souffrent-ils jusqu'à encore aujourd'hui ? Nō te aha te mau taʻata e māuiui mai ai, māuiui noa ai tae mai i teie mahana. Et ce matin, nous avons vu l'histoire de Job. E teie poʻipoʻi ʻua ʻite mai tātou i te ʻāʻamu nō Iopa. C'est-à-dire que nous pouvons être intègres devant Dieu. E tōna auraʻa, nehenehe tātou e riro mai e mau taʻata paieti. Mais aussi en même temps souffrir. E i roto i te reira manaʻo e māuiui atoʻa tātou. Et justement dans cette histoire de Job, e i roto i teie parau nō Iopa. Nous avons vu qui est la cause de cette souffrance. ʻUa ʻite mai tātou ʻo vai te tumu o te reira mau māuiui. Et nous avons vu que c'est cet ange qui un jour a voulu être à la place de Dieu. ʻO terā ïa merahi ʻo tē hinaʻaro e rave mai i te tiʻaraʻa o te Atua i te hōʻē mahana. Et donc il va se révolter dans le ciel. E riro ʻoia e ʻōrure i te hau o te Atua i roto i te raʻi. Il va même réussir à entraîner un ange sur trois. E manuia ʻoia i te hutiraʻa mai hōʻē merahi i niʻa i te toru. Et ils vont se révolter contre Dieu. E riro rātou e tamaʻi ai i te Atua. Et à ce moment-là, cet ange deviendra Satan, l'adversaire de Dieu. E riro mai nei i teie nei merahi ʻo Tātane, ʻenemi o te Atua. Et dans Apocalypse au chapitre 12, ʻApotarupo i te pene 12. À partir du verset 7, mai te ʻīrava 7. Nous pouvons voir là qu'ils ne furent pas les plus forts. E ʻite tātou i ʻō nei, ʻaita rātou e mea pūai aʻe. C'est-à-dire que Satan et ses anges ne furent pas les plus forts. ʻO Tātane e tāna mau merahi ʻua pau rātou. C'est-à-dire qu'ils vont perdre dans cette guerre, dans cette bataille. Pau rātou i roto i teie tamaʻi. Et ils vont être précipités sur cette terre. E tiʻavaruhia mai rātou i roto i teie nei ao. Et le verset 12 nous dit, c'est pourquoi, cieux, réjouissez-vous. E nō reira te ʻīrava 12 parau ē, ʻoaʻoa tō te raʻi. Et vous qui habitez dans les cieux. E tae noa atu ʻo tē pārahi i niʻa i te raʻi. Mais malheur à la terre. ʻOia hoʻi, peʻapeʻa rā nō teie nei ao. Malheur à la terre et à la mer. Nō te fenua e nō te tai. Pourquoi ? Parce que Satan et ses anges ont été précipités vers vous. Nō te mea hoʻi ʻua tiʻavaruhia mai te tiotio i roto ia tātou. Et comme Satan a perdu cette bataille, ʻOia hoʻi ʻo tei pau i roto i teie tamaʻi. Donc il a été très en colère. ʻUa riri roa ʻo Tātane. Et il sait aussi qu'il a peu de temps. E ʻua ʻite atoʻa ʻōna e taime poto roa. Et nous avons vu aussi que Satan est comparé deux fois. ʻUa ʻite atoʻa mai tātou ʻua faʻaauhia ʻo Tātane e piti taime. Donc une fois comme un lion rugissant. Hōʻē taime i faʻaauhia teie riona e ʻuʻuru ra. Donc qui rôde et qui cherche qui il dévorera. ʻO tē ʻimi ʻamu tei pau iāna. Et Satan est rusé. E ʻua ʻī ʻo Tātane i te riri. Satan est très puissant. E pūai rahi tōna. Et donc, il cherchera par tous les moyens. E ʻimi ʻōna nā roto i te mau rāveʻa atoʻa. Et particulièrement par la séduction. E hau roa atu nā roto ia te faʻahemaraʻa. La séduction, c'est un mélange de vérité et d'erreur. ʻOia hoʻi nā roto ia te ʻānoʻiraʻa i roto i te parau tano e te parau hape. Pour amener n'importe qui pour l'éloigner de Dieu. Nō te arataʻiraʻa ia te mau taʻata atoʻa e faʻatea ʻē i te Atua. Et Satan est très rusé parce qu'il peut aussi se déguiser en ange de lumière. Nō te mea hoʻi e paʻari tōna, nehenehe ʻōna e rave mai mai te huru o te merahi o te māramarama. C'est ce que la parole de Dieu nous a précisé. ʻO tā te parau ia a te Atua i haʻapāpū mai ia tātou. Satan n'est pas ce qu'on nous a toujours décrit. E ʻere ʻo Tātane mai te mea i parau-noa-hia mai e tātou. Comme quelqu'un qui peut faire peur. Hōʻē taʻata e nehenehe ʻōna e fāriʻariʻa. Mais c'est quelqu'un qui peut séduire. E hōʻē rā taʻata e nehenehe e faʻahema. Et il a même réussi à séduire presque toute la terre. E ʻua fātata ʻoia te manuia i te faʻahemaraʻa i tō teie nei ao. Parce qu'il emploie donc la ruse. Nō te mea ʻua ʻī ʻoia i te riri. Il emploie la force. ʻOia hoʻi e tae noa atu i te pūai. Il emploie la séduction. E tae noa atu i te faʻahemaraʻa. Et surtout cette séduction, donc, dans un mélange de vérité et d'erreur. Hau roa atu i terā faʻahemaraʻa i roto i te parau mau e te parau hape. Et aujourd'hui, chers amis, Mau hoa here, i teie mahana. Donc depuis déjà, lorsque nous avons étudié ce livre de Job, Mai te taime tātou ʻa tuatāpapa ai i te puta nō Iopa. Nous comprenons par là, donc, qu'il existe un conflit. Tē māramarama nei tātou i ʻō nei tē vai ra te tahi fifi. Un conflit qui se passe au-dessus de nos têtes. ʻOia hoʻi te fifi hau aʻe i tō tātou mau feruriraʻa. C'est-à-dire ce conflit qui existe entre le bien et le mal. ʻOia hoʻi terā ia fifi e vai ra i roto i te maitaʻi e te ʻino. Entre la vérité et l'erreur. I roto i te parau mau e te parau hape. Et entre Christ et Satan. E tae noa atu i te Metia e ʻo Tātane. Et nous sommes l'objet justement de cette lutte, de ce conflit. ʻUa riro tātou e mauhaʻa, e tumu nō teie nei ʻaroraʻa. Et c'est à nous, à chacun de nous, que revient la décision. Nō roto ia tātou i te parau o te māʻitiraʻa. De choisir, c'est-à-dire qui nous allons choisir comme maître. Te māʻitiraʻa ʻo vai tā tātou e faʻariro e fatu nō tātou. Soit Satan ou Christ. Tātane ānei, ʻaore rā te Metia. Et donc aujourd'hui encore, nous sommes devant ce choix. E teie mahana tei mua tātou i te reira māʻitiraʻa. Et nous sommes encore dans ce conflit entre le bien et le mal. E tei roto tātou i terā ʻaroraʻa e te maitaʻi e te ʻino. Entre la vérité et l'erreur. I roto i te parau mau e te parau hape. Entre Christ et Satan. I roto i te Metia e ʻo Tātane. Mais un jour, la parole de Dieu, donc, nous l'a prédit. E i te hōʻē mahana ʻua faʻaʻite mai te parau a te Atua. Que cette chose-là va s'arrêter. E faʻaea te mau mea atoʻa. Et nous avons vu hier soir, et nous nous sommes posé cette question. E ʻua hiʻo mai tātou i nā pō iho nei, e ʻua ui atoʻa tātou i te uiraʻa. Beaucoup de personnes peut-être aussi se sont posées. E rave rahi atoʻa mau taʻata ʻo tē uiui noa na. C'est-à-dire lorsque Satan a réussi à séduire la race humaine. Te manuiaraʻa o Tātane i te faʻahemaraʻa i te taʻata. Pourquoi Dieu ne l'a pas détruit tout de suite ? Nō te aha ʻaita te Atua i haʻamou roa iāna? Chers amis, notre Dieu est un Dieu d'amour. Mau hoa here, e Atua aroha tō tātou. Et il ne veut pas une obéissance forcée. E ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia auraro tātou nā roto i te faʻatīneiraʻa. Il ne veut pas que nous lui obéissons par peur, par crainte. E ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia auraro tātou iāna nā roto i te hōʻē ʻāʻau riʻariʻa. Il y a une seule chose qu'il veut. Hōʻē noa mea ʻo tāna e hinaʻaro. C'est que nous puissions lui obéir par amour. ʻIa auraro tātou nā roto i te aroha. Par notre propre choix. Nā roto i tā tātou iho māʻitiraʻa. Parce que nous avons compris que c'est un Dieu d'amour. ʻUa māramarama ānei tātou e Atua aroha? Et donc aujourd'hui, nous allons voir les signes. E teie mahana e hiʻo mai tātou i te parau nō te mau tāpaʻo. Les signes qui se passent encore aujourd'hui et que nous ne pouvons pas nier. E ʻo tei tupu i teie mahana e ʻaita tātou e nehenehe e mataʻi. Et hier soir, nous avons cité des exemples. E inapō iho nei, ʻua hiʻo mai tātou i te mau hiʻoraʻa. Des exemples qui sont très, très récents. E mau hiʻoraʻa nō teie nei roa. Il y a à peine 3 jours de cela. E toru noa mahana i maʻiri i teie nei. Et pour ceux qui ont regardé cela, E ʻo rātou ʻo tē mātaʻitaʻi i te reira. Nous vivons vraiment dans des temps très, très inquiétants. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē tau peʻapeʻa. Bon, il est vrai qu'ici en Polynésie française, nous sommes encore épargnés. E parau mau i Pōrīnetia Farāni nei, ʻaita tātou i faʻarurua atu i te mau fifi. Et après l'étude de ce matin, nous allons nous mettre en prière. E i muri mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e rave tātou i te hōʻē taime nō te pure. En tant qu'Église. I roto i terā tiʻaraʻa e ʻĒtārētia. Pour vraiment supplier notre Dieu. Nō te aniraʻa ia i tō tātou Atua. De continuer encore à épargner la Polynésie française. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia faʻatiʻa ʻē atu i te mau fifi ʻia ʻore Pōrīnetia ʻia topa i roto i te fifi. cette parole, cette bonne nouvelle puisse être prêchée à chaque habitant de la Polynésie française. Nā roto i teie parau, te ʻevaneria ʻia porohia i te mau taʻata o teie nei ao. Et chers amis, Dieu est en train d'utiliser tous les moyens. Mau hoa here, tē faʻaʻohipa nei te Atua i te mau rāveʻa atoʻa. Et c'est formidable ce que Dieu utilise encore aujourd'hui. E mea faʻahiahia roa te mau mea tā te Atua e faʻaʻohipa nei i teie mahana. Pour que cet évangile puisse être proclamé même dans le monde entier. ʻIa nehenehe te ʻevaneria ʻia porohaerehia i roto i tō teie nei ao. À partir d'ici, de Arue, là-haut. Mai Arue. Peut-être certains parmi vous, lorsqu'ils rentrent à la maison, Pēneiaʻe te tahi o tātou ʻia hoʻi tātou i te fare. Vous pouvez voir sur YouTube. E nehenehe ʻoutou e hiʻo i niʻa iho ia YouTube. Ou alors vous tapez hopetv.adventiste.pf. ʻAore rā teie ia parau e parauhia atu i mua ia tātou. C'est-à-dire, vous pouvez revoir ce que vous avez vu et entendu chaque soir. Nehenehe ʻoutou e hiʻo e mātaʻitaʻi i te mau mea ʻo tei parauhia i terā pō, muri mai i terā pō. Et grâce à Internet, E maoti te rāveʻa natirara. Chacun peut voir de là où il est. Mau taʻata tātaʻitahi nehenehe e mātaʻitaʻi i te vāhi i reira ʻoia e mātaʻitaʻi noa mai. Et nous ne pouvons remercier Dieu pour cela. E ʻaita tātou e nehenehe e ʻore e haʻamāuruuru i te Atua nō te reira. Et lorsque nous avons entendu les enfants chanter tout à l'heure, louer Dieu. I tō tātou faʻaroʻoraʻa i te mau tamariʻi i te haʻamaitaʻiraʻa, i te ʻārueraʻa i te Atua. Et demander à Dieu de leur faire des disciples. E te faʻariroraʻa ia rātou e mau pipi mai te ani i te Atua. Chers amis, sachez une chose. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te tahi ʻohipa. Que même si nous ne prêchons pas cette parole, Noa atu e ʻaita tātou e poro i teie parau. Dieu va utiliser des enfants. E faʻaʻohipa te Atua i te mau tamariʻi. Pour terminer son œuvre. Nō te faʻaotiraʻa i tāna ʻohipa. Donc il nous appelle tous aujourd'hui Tē piʻi ra ʻoia ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. À faire connaître cette parole à quiconque. Nō te faʻaʻiteraʻa ia i teie parau i te mau taʻata atoʻa. Parce que Dieu a tant aimé le monde. Nō te mea i aroha mai te Atua i tō teie nei. Qu'il a donné son Fils unique. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Afin que quiconque croit en lui. ʻIa ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. Ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Et cette étude, nous allons le voir, donc, nous allons la voir lundi soir. E hiʻo mai te reira tumu parau Monirē. C'est-à-dire, Dieu a la solution à tous les problèmes que nous rencontrons encore aujourd'hui. E rāveʻa tā te Atua nō te mau fifi o tā tātou e fārerei nei i teie mahana. Et même s'il ne le fait pas aujourd'hui, Noa atu e ʻaita te Atua e faʻatupu i teie mahana. Mais bientôt, Fātata rā. Bientôt tout sera terminé. Fātata rā e hope i te mau mea atoʻa. Et nous avons vu un verset dans Apocalypse au chapitre 21, verset 4. ʻApotarupo i te pene 21, ʻīrava 4, ʻua taiʻo mai tātou i te reira ʻīrava. Et Dieu a montré cela à son serviteur Jean, l'apôtre Jean. ʻUa faʻaʻite te Atua i tōna ra tāvini ia Ioane. Donc qui a été envoyé en exil sur une île qui s'appelle Patmos. ʻO tei hōpoi-tītī-hia i niʻa i te motu nō Patamo, Patamo. Et pour l'encourager dans sa solitude. ʻOia hoʻi, nō te faʻaitoitoraʻa iāna i roto i tōna oraraʻa ʻoia anaʻe. Dieu va lui montrer dans une vision. E hōroʻa mai te Atua i te mau faʻanahoraʻa i roto, nā roto i te ʻōrama. À ceux qui continuent à persévérer dans la confiance totale en lui. ʻO rātou ʻo tē horo tāmau i roto i te tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Atua. Et dans le verset 4, I te ʻīrava 4. Il nous est dit que c'est cette nouvelle terre que Dieu va créer. E tē parau ra i roto i terā raʻi ʻāpī o tā te Atua e poiete faʻahou. Il n'y aura plus ni deuil ni souffrance. ʻAore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiui faʻahou. Et que la mort ne sera plus. ʻAita e ʻoto faʻahou. Car les premières choses ont disparu. ʻUa mau te mau mea atoʻa. Ah, chers amis, aujourd'hui, nous allons voir ces signes qui doivent se passer. Mau taeaʻe, mau tuahine, e hiʻo mai tātou i teie mau tāpaʻo e tupu nei. Avant que cette solution qui vient de Dieu, Nā mua i terā rāveʻa nō ʻō mai i te Atua ra. C'est-à-dire Jésus-Christ, ʻO Ietu Metia. N'arrive. E tae mai ai. Et dans 2 Pierre chapitre 1, verset 19, E taiʻo tātou i roto i te Petero 2 i te pene 1 ʻīrava 19. Donc, avant de lire cette parole, Nā mua rā tātou e taiʻo i teie parau. Nous allons encore demander à Dieu. E ani faʻahou ā tātou i te Atua. Et son Saint-Esprit est présent parmi nous. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi e pārahi mai i pīhaʻi iho ia tātou. Mais nous allons demander à Dieu que particulièrement qu'il nous dirige dans cette étude. ʻIa nehenehe te Atua e arataʻi ia tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Parce que cette parole a été inspirée par le Saint-Esprit. Nō te mea, mea faʻauruhia mai teie parau i te Vārua Maitaʻi. Et celui seul qui connaît les choses de Dieu, ʻOia anaʻe tē ʻite i te mau mea atoʻa nō ʻō mai i te Atua. C'est uniquement le Saint-Esprit. Nā te Vārua Maitaʻi anaʻe ia. Et le Saint-Esprit va nous diriger dans l'étude de cette parole. E reira ʻoia e arataʻi ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa o tāna ra parau. Donc prions. Pure tātou i te Atua. Notre Dieu, notre Père céleste, Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra i te raʻi. Nous te remercions pour cette joie et ce privilège Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō teie nei fānaʻo e nō teie ʻoaʻoa. que nous avons encore aujourd'hui E nō mātou i teie mahana. d'être ici dans ta maison, Te pārahiraʻa mai i roto i tō ʻoe fare. d'être à l'écoute de ta parole. I te faʻaroʻoraʻa i tā ʻoe parau. Et pour cela, Père, nous avons besoin que ton Saint-Esprit nous dirige, E nō reira tē hiaʻai nei mātou i te arataʻi i te mana o te Vārua Maitaʻi iā mātou. nous conduise dans l'étude de ta parole. I roto i te tuatāpaparaʻa o tā ʻoe parau. Parce que c'est lui-même qui a inspiré ceux qui ont écrit ta parole. Nō te mea hoʻi nāna i faʻauru mai ʻo rātou i pāpaʻi na i teie mau parau. Et pour pouvoir comprendre cette parole, ʻIa nehenehe mātou ʻia māramarama i teie parau. il faut que ton Saint-Esprit nous dirige E au te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi iā mātou. et nous aide à comprendre cela, Tauturu iā mātou i te māramaramaraʻa i te reira. afin que aujourd'hui nous puissions prendre les meilleures décisions. ʻIa nehenehe mātou i teie mahana ʻia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa maitaʻi roa. Au nom de Jésus-Christ, I te iʻoa o Ietu Metia. notre Seigneur et Sauveur. Tō mātou Fatu Faʻaora mau. Amen. Amen. Et dans la deuxième lettre de Pierre au chapitre 1, verset 19, Roto i te piti o te ʻepitetore a Petero i roto i te ʻīrava 19. nous lisons ici : Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique. E tē taiʻo nei tātou, tei iā tātou atoʻa ra te parau a te mau perofeta i tiʻahia mai ra. À laquelle vous faites bien de prêter attention. ʻO te mea maitaʻi iā ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te reira. Comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur. Mai te rāmepa e ʻanaʻana i te vāhi pōiri ra. Donc nous voyons ici que Dieu nous montre ce que nous réserve le futur. Tē ʻite nei tātou tā te Atua e faʻaherehere nei nō tātou i roto i te mau anotau haere atu. Afin qu'aujourd'hui nous puissions prendre les meilleures décisions. ʻIa nehenehe tātou ʻia rave i teie mahana te faʻaotiraʻa maitaʻi. Et peut-être juste quelques précisions ici. Hōʻē noa haʻapāpūraʻa i ʻō nei. Alors depuis que nous avons commencé à étudier la parole cette semaine, Mai te taime mātāmua tātou ʻa tuatāpapa ʻāmui i te parau a te Atua i teie hepetoma. nous n'avons pas pu lire tous les versets qui concernent tel ou tel sujet. ʻAita tātou i taiʻo pauroa i te mau ʻīrava i roto i terā tumu parau e terā tumu parau. Et cela par manque de temps. Nō te mea hoʻi ʻaita tō tātou e taime. Et nous avons ciblé les versets. ʻUa niuhia tā tātou mau ʻīrava. Mais nous allons essayer de trouver un moyen pour la semaine prochaine, donc, d'avoir les références de tous les versets. E tāmata tātou ʻia fānaʻo te mau ʻīrava faʻahoro atoʻa, nō teie hepetoma i muri nei. Et donc, si vous voyez, par exemple, à l'écran, à la fin, vous avez une parenthèse avec trois points de suspension. Mai te peu e ʻite mai tātou i niʻa i te parau i te hopeʻaraʻa o te mau ʻīrava, tē vai ra ia teie mau toma. Vous allez voir, donc vous allez voir assez souvent cela et vous avez pu remarquer peut-être dans les soirs précédents. E ʻite ʻoutou, ʻite pinepine ʻoutou i teie mau toma i roto i te mau ʻāʻamu i maʻiri. Qu'il y avait donc ces signes. Qu'il y avait donc ces signes, ces symboles. Tē vai ra teie mau tāpaʻo. Seulement, ce sont des versets que nous n'avons pas pris par chaque soir. E ʻere terā ia mau ʻīrava ʻaita i taiʻohia terā pō muri mai terā pō. Mais nous avons essayé donc de cibler les versets. ʻUa niu mauhia rā tā tātou mau ʻīrava. Pour vraiment que ces versets puissent nous parler de tel ou tel sujet. ʻIa nehenehe teie mau ʻīrava ʻia paraparau mai ia tātou i niʻa i terā tumu parau e terā tumu parau. Et cela par manque de temps. Nō te mea hoʻi ʻaita tō tātou e taime rahi. Et nous savons tous que la Bible, lorsque nous parlons d'un sujet, E ʻua ʻite tātou ʻia paraparau anaʻe tātou i te hōʻē tumu parau, te au tā te Pīpīria faʻahitiraʻa. C'est-à-dire que tous les sujets de la Bible se suivent. ʻOia hoʻi, pauroa te mau tumu parau i roto i te Pīpīria, e ʻāpeʻe mai te tahi, te tahi muri mai te tahi. Voilà. Lorsque vous parlez d'un sujet, vous êtes obligé de parler d'un autre sujet. ʻIa paraparau anaʻe ʻoutou i te hōʻē tumu parau, e au atoʻa ia ʻoutou ʻia paraparau i te tahi tumu parau. C'est l'unité de la Bible. ʻOia hoʻi, te hōʻēraʻa te reira o te Pīpīria. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas parler d'un sujet séparément de l'autre sujet. ʻEita tātou e nehenehe e paraparau i te tahi tumu parau mai te ʻore e paraparau i te tahi atoʻa. Et la version française qui a été utilisée, ʻOia hoʻi, te huriraʻa nā roto i te reo farāni ʻo tei faʻaʻohipahia. C'est la version Segond. ʻOia hoʻi, teie ia version Segond. C'est la version la plus commune. Hōʻē ia tātararaʻa mātauhia e tātou. Et une autre précision, l'Église adventiste n'a pas de Bible. Il n'y a pas de Bible adventiste. E te hōʻē haʻapāpūraʻa, ʻaita e Pīpīria tā te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu. Peut-être certaines personnes peuvent penser que toutes ces études-là sont tirées d'une Bible adventiste. E mea rahi paʻi te mau taʻata e parau ra teie mau ʻīrava nō roto mai te Pīpīria ʻAtevenite Mahana Hitu. Il n'y a pas de Bible adventiste. ʻAita e Pīpīria ʻAtevenite Mahana Hitu. Mais la Bible est la parole de Dieu. Te Pīpīria ʻo te parau ia a te Atua. Et dans Matthieu chapitre 24, verset 3, Mataio te pene 24, ʻīrava 3. Lorsque les disciples donc étaient devant ce temple à Jérusalem. I te mau pipi i mua i teie nei hiero nō Ierutarema. Donc ce temple qui faisait la fierté du peuple d'Israël. ʻUa riro teie hiero e teʻoteʻoraʻa nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Et lorsqu'ils étaient en train donc de regarder, d'admirer ce temple, I tō rātou mātaʻitaʻi i teie hiero. Jésus va leur dire une chose. E i reira Ietu i te parauraʻa ia rātou i te tahi parau. Bon, il est vrai, lorsque vous regardez ce temple, il est beau. E parau mau, ʻia mātaʻitaʻi, ʻia hiʻo ʻoutou i teie hiero, mea nehenehe mau. Mais bientôt, il ne restera pas pierre sur pierre. E tē parau ra Ietu, eʻita te tahi ʻōfaʻi e mau i niʻa i te tahi. Et dans l'histoire, en l'an 70, ce temple va être détruit. I roto i te ʻāʻamu i te matahiti 70 e parari teie hiero. Et lorsque les disciples vont entendre Jésus leur dire cela, E tō Ietu, tō te mau pipi faʻaroʻoraʻa ia Ietu i te parauraʻa i teie parau. Ils vont lui poser cette question. E ʻua ui rātou i teie uiraʻa. Les disciples vont demander à Jésus, dis-nous quand cela arrivera-t-il ? E tē parau ra te mau pipi, ʻia parau mai ia mātou āfea te reira mau mea e tupu ai. Et quel sera le signe de ton avènement ? E aha te tāpaʻo o tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Et de la fin du monde. E tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Et donc, tout comme nous encore aujourd'hui, Mai teie mahana atoʻa, certains ont fixé des dates. ʻUa niu te mau taʻata atoʻa i te tahi taiʻo mahana. Mais nous allons voir tout à l'heure, toujours d'après cette parole, E hiʻo mai tātou i muri mai i teie parau. Que personne ne connaît le jour et ni l'heure, ʻAore roa te taʻata e ʻite i te mahana e tae noa atu i te hora. Ni même les anges, E tae noa atu i te mau merahi. Mais le Père seul. ʻO te Metua anaʻe ra. Et donc, les disciples vont poser cette question à Jésus. E ui te mau pipi i teie uiraʻa ia Ietu. Maître, montre-nous quel est le signe de ton avènement. E te Fatu, ʻa faʻaʻite mai ʻoe ia mātou te tāpaʻo o tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Et aussi de la fin du monde. E tae noa atu i te tāpaʻo o te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Et dans ce chapitre 24, Christ va répondre à leurs questions. I roto i te pene 24 e pāhono Ietu i tā rātou mau uiraʻa. Et aujourd'hui, nous allons voir quelques-uns de ces signes. E teie mahana e hiʻo mai tātou i te tahi o te mau tāpaʻo. Et nous pouvons donc diviser ces signes en deux classes, en deux catégories. E nehenehe tātou e tuhaʻa teie mau tāpaʻo e piti faito. Il y aura des signes donc qui vont se passer dans la nature. Tē vai ra te mau tāpaʻo e ʻitehia i roto i te nātura. Mais il y aura aussi des signes qui vont se passer dans la société. E ʻite atoʻa te mau tāpaʻo i roto i te oraraʻa tō te tōtiare. Et ces signes se déroulent encore aujourd'hui sous nos yeux. E te reira mau tāpaʻo e ʻitehia te reira i roto i tō tātou, ʻite-matahia te reira. Et dans l'évangile de Luc, le chapitre 21, verset 11. I roto i te ʻEvaneria a Ruta i te pene 21, ʻīrava 11. Donc Jésus va répondre à la question des disciples. Teie Ietu e pāhono nei i te uiraʻa a te mau pipi. Montre-nous quel est le signe de la fin du monde. ʻA faʻaʻite mai ʻoe ia mātou te tāpaʻo o te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Quel sera le signe de ton avènement ? E aha te tāpaʻo nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Et Jésus va dire qu'il y aura de grands tremblements de terre. Tē parau ra Ietu e tupu te ʻāueueraʻa fenua. Il y aura même des phénomènes terribles. E tē vai ra te mau faʻanahoraʻa fifi atoʻa. Et aussi de grands signes dans le ciel. E tae noa atu i te mau tāpaʻo ʻitehia i roto i te raʻi. Et nous allons voir par la suite quels seront ces signes ou quels sont ces signes. E hiʻo mai tātou i muri mai e aha taua mau tāpaʻo ra. Dans le verset 25, I te ʻīrava 25. Jésus va dire qu'il y aura des signes dans le soleil, dans la lune et dans les étoiles. E tē parau ra Ietu e piri tō roto i te mahana e tae noa atu i roto i te marama. Et par rapport aussi au grand tremblement de terre. E tae noa atu i te parau te ʻāueueraʻa fenua. Donc Jésus va appuyer sur le mot grand. E tūraʻi Ietu i terā manaʻo i niʻa i terā parau e rahi. C'est-à-dire, jusqu'à aujourd'hui, il y a toujours eu des tremblements de terre. Tae mai i teie mahana ʻo tē tupu noa na te ʻāueueraʻa fenua. Mais aujourd'hui, de plus en plus, les tremblements de terre produisent beaucoup de morts. E teie mahana te ʻāueueraʻa fenua haʻatupu nei e rave rahi mau taʻata e pohe. Et juste la semaine dernière, Teie noa hepetoma i maʻiri aʻe nei. Nous avons peut-être vu donc dans les actualités qu'il y a eu un tremblement de terre au centre de l'Italie. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻāueueraʻa fenua i rōpū maitaʻi ia Italia. Dans cette petite ville qui s'appelle Norcia. I niʻa i teie tuhaʻa ʻoire ʻo tē parauhia Norcia. Et il y a eu des personnes donc qui sont décédées suite à cela. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tei pohe i roto i te ʻāueueraʻa. Et même des personnes, des familles qui ont tout perdu. Tae noa atu i te mau ʻutuāfare ʻo tei ʻere i tō rātou mau maitaʻi. Et donc Jésus va répondre à ses disciples qu'il y aura aussi des signes dans le soleil, Teie atoʻa Ietu e pāhono nei e tupu atoʻa te mau tāpaʻo i roto i te marama. Dans la lune et dans les étoiles. I roto i te ʻāvaʻe, i niʻa i te mau fetiʻa. Et dans le livre de l'Apocalypse, au chapitre 6, versets 12 et 13, I roto i te ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 12. Il nous est dit là que le soleil devint noir comme un sac de crin. E riro mai te mahana mai te hōʻē ʻereʻere mahana. La lune entière devint comme du sang. E riro mai te ʻāvaʻe mai te toto ra. Et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre. Tae noa atu e maʻiri mai te mau fetiʻa i niʻa i tō teie nei ao. Donc, comme Jésus a répondu à ses disciples qu'il y aura des signes dans le ciel, dans la lune, dans les étoiles. Mai tā Ietu i pāhono e tupuhia, e ʻitehia te mau tāpaʻo i roto i te raʻi. Donc, dans le livre de l'Apocalypse, au chapitre 6, versets 12 et 13, ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 12, ʻīrava 13. Ce livre nous montre que ces signes-là se sont produits. Tē faʻaʻite mai ra te reira mau tāpaʻo ia tātou ʻua tupu teie mau tāpaʻo. Et donc, le 19 mai 1780, I te taiʻo mahana 19 nō mē 1780. Et donc le soleil est devenu noir comme un sac de crin. ʻUa ʻitehia te ʻereʻere o te mahana. Et la nuit même, donc, qui a suivi ce jour obscur. E te reira noa ruʻi o tei peʻe mai, ʻua ʻitehia te pōiriraʻa. C'est-à-dire dans la nuit du 19 mai 1780. ʻOia hoʻi i terā ia matahiti 18 nō mē, matahiti 1780. Donc la lune est devenue rouge comme du sang. ʻUa ʻite tātou i ʻō nei te ʻāvaʻe riro mai nei mai te toto ra. Et cela aussi donc a été relaté dans les livres d'histoire. E te reira atoʻa ʻua faʻaʻitehia i roto i te mau ʻāʻamu o teie nei ao. Et cela donc nous confirme que ces choses-là ont vraiment eu lieu. Tē haʻapāpū mai ra ia tātou ʻua tupu mau ā teie mau tāpaʻo. Que ce ne sont pas des légendes. E ʻere ia te mau ʻāʻamu noa. Il y a eu aussi donc une grande chute d'étoiles. E ʻua ʻite atoʻahia te hiʻaraʻa o te mau fetiʻa atoʻa. Donc, qui a eu lieu le 13 novembre 1833. I te 13 nō Novema 1933. Et ce qui a été relaté dans un journal de l'époque. ʻO tei pāpaʻihia i roto i te tahi veʻa i te hōʻē anotau. Donc, il faisait si clair que l'on pouvait lire le journal dans la rue. E māramarama maitaʻi e nehenehe e taiʻo i teie mau veʻa i roto i niʻa i te porōmu. Et beaucoup de personnes ont assisté à ce phénomène. E rave rahi mau taʻata ʻo tei ʻite i te ʻohipa i te tupuraʻa. Mais il y aura aussi en divers lieux des famines. E tē ʻite atoʻahia te mau maʻi e vai ra i roto i terā vāhi, i terā vāhi, te oʻe. Et jusqu'à aujourd'hui, E tae mai i teie mahana. Beaucoup de personnes, chers amis, ne mangent pas à leur faim. E rave rahi mau taʻata tē pohe nei te poʻia. Et pour être plus précis, E nō te haʻapāpū mau ra i te reira manaʻo. 20% des hommes mangent à leur faim. 20 i niʻa i te hānere, toma i niʻa i te hānere mau taʻata e tāmaʻa nei i roto i tō rātou maitaʻi. Et même davantage. E hau roa atu ā te reira. 60% de personnes sont mal nourries. 60 i niʻa i te hānere, eʻita rātou e tāmaʻa maitaʻi. Et 20% sont carrément sous-alimentés. E tae noa atu 20 toma i niʻa i te hānere, ʻaita e māʻa. Et tous ces pourcentages-là, donc, c'est comparé à la population mondiale. Pauroa teie mau nūmera faʻaauhia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e ora nei i roto i teie nei ao. Et aujourd'hui, nous sommes 7 milliards et quelques millions de personnes. E teie mahana ʻua taehia ia tātou i te 7 miria e tiʻahapa mau taʻata. Et il y a un compteur qui se trouve dans la ville de Chicago. Tē vai ra te tahi Un compteur. taiʻoraʻa i roto i te ʻoire, nō te taiʻo i roto i te ʻoire nō Chicago. Voilà, qui compte chaque personne qui naît. E taiʻo ʻoia i te mau taʻata atoʻa i roto i te toata. Et qui nous montre combien d'habitants nous sommes sur la terre. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou e hia rahiraʻa mau taʻata e ora nei i roto i teie nei ao. Et donc aujourd'hui, 20% des hommes mangent à leur faim. 20 i niʻa i te hānere mau taʻata e tāmaʻa maitaʻi ra. Et 60% sur 7 milliards sont mal nourris. 60 i niʻa i te hānere i te mau taʻata ʻaita e tāmaʻa ra. Et 20% sur 7 milliards sont carrément sous-alimentés. E 20 i niʻa i te hānere mau taʻata ʻaita e māʻa. Et 25 millions, donc, parmi ces 20% meurent chaque année. 25 mirioni mau taʻata e pohe nei i te matahiti ʻaita e māʻa. Et chaque année, donc, la population mondiale s'accroît de 70 millions de personnes. Pauroa te mau matahiti, tē ʻitehia ra te paʻumaraʻa o te nūmera o te taʻata i roto i teie nei ao. Et parmi ces 70 millions de personnes, E roto i teie nei 70 mirioni mau taʻata e fānauhia, il y aura certainement des personnes qui vont aussi mourir de faim. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata e pohe rātou i te poʻia. Et dans Luc chapitre 21, verset 11, ʻO Ruta i te pene 21, ʻīrava 11. Jésus aussi a dit à ses disciples ʻUa parau atoʻa Ietu i tāna ra mau pipi. qu'il y aura aussi en divers lieux des pestes et des famines. E tupu te mau maʻi atoʻa i te mau vāhi atoʻa. C'est-à-dire des maladies. ʻOia hoʻi te mau maʻi. Et de plus en plus aujourd'hui, même ici chez nous en Polynésie française. ʻUa ʻuʻana roa te reira i teie mahana e hau roa atu i Pōrīnetia nei. Et je me rappelle pour cela lorsque j'étais enfant. Tē haʻamanaʻo ra vau i roto i te taime tamariʻi noa ai au. Lorsque on avait un bobo, E mai te peu tē vai ra tō tātou mau tuʻutuʻu ariʻi. Vous pouviez aller à la mer, vous baigner, Nehenehe ʻoutou e haere hapū te miti. sans que cela s'aggrave. E ʻita ia te reira e ʻuʻana faʻaʻuʻana roa. Mais aujourd'hui, je connais des personnes E teie mahana ʻua ʻite au i te mau taʻata. que juste pour une petite égratignure, Nō te tahi noa ia mutu riʻi. et que tu mouilles à l'eau, ʻIa fāriʻi ʻoe i te pape. ça peut s'infecter E nehenehe te reira e rahi roa. et prendre au moins 2 mois pour guérir. E haere piti ʻāvaʻe ʻia ora. Et même vous pouvez penser que vous avez le diabète. E manaʻo paha ʻoutou e maʻi te hota paha ia tō tātou. Alors que avant, E te mau matahiti maʻiri. Même si on avait des bobos, on allait se baigner à la mer. Noa atu tē vai ra tō tātou mau tutuʻa, e haere hoʻi e hapu i te miti. Et je me rappelle lorsqu'on revenait de l'école à 3h30. E tē haʻamanaʻo ra vau i hoʻi mai vau nā te fare haʻapiʻiraʻa i te hora 3 i te avatea. Je suis allé à l'école à Raʻiātea, à Vaiʻaʻau, hein. ʻUa haere au i te fare haʻapiʻiraʻa nō Raʻiātea i Vaiʻaʻau. Alors, j'ai grandi dans un village, je suis un villageois. ʻUa paʻari au i roto i te hōʻē tuhaʻa. Et quand on revenait de l'école, on ramassait les mangues, ʻōhure piʻo qui sont par terre. E hoʻi mai mātou nā te haʻapiʻiraʻa, e rave mai mātou i te mau vī atoʻa e topa noa ra i nā raro. Et on essuyait simplement la mangue sur le short. Mea hororoi noa i niʻa i te ʻaʻahu. Et on croquait la mangue avec la peau. E reira e ʻamu ai te vī e tae noa atu i te paʻa i niʻa iho. Mais aujourd'hui, on n'est pas mort. I teie mahana, ʻaita e pohe. Aujourd'hui, vous avez intérêt à faire attention et à laver chaque fruit que vous mangez. E au ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi i te mau ʻāpara atoʻa tā tātou e ʻamu nei. Vī, vī. E te vī. Te vī. Vous pouvez mourir, vous pouvez mourir de la leptospirose. E nehenehe ʻoutou e pohe i terā maʻi nō roto mai te mau ʻōmaha ʻiore. Et avant, on allait prêter dans les rues goyaviers, hein. Nā mua, haere nei ʻo e haʻuti noa ai. Et on mangeait les goyaves qui sont à moitié dévorées par les rats. E ʻamu ia mātou i te mau tūvava, ʻua ʻamuhia i te mau ʻiore. On ne mourait pas de leptospirose. ʻAita mātou e pohe nei i te maʻi ʻōmaha ʻiore. Aujourd'hui, vous avez intérêt à faire attention. I teie mahana e haʻapaʻo maitaʻi. Hein ? Ah. Sont polis les souris, hein ? Avant, hein ? Ah. Voilà. Aujourd'hui. Alors, nous voyons que même chez nous, tout près de nous, E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i pīhaʻi roa ia tātou. Il y a des choses qui n'étaient pas, qui n'existaient pas avant. Tē vai ra te mau mea ʻaita e ʻitehia i roto i te anotau maʻiri. Mais qui existent aujourd'hui. E ʻitehia ra i teie mahana. Et que nous avons vécu et que nous vivons aujourd'hui. ʻO tā tātou i ora mai, e tē ora nei tātou i teie mahana. Et donc, chers amis, sans compter le sida. Tae noa atu te mau taeaʻe, mau tuahine, te maʻi purōmu. Et dernièrement, j'ai entendu ici même en Polynésie française que le taux de personnes atteintes du sida Tae mai i ʻō nei Pōrīnetia Farāni, ʻua rahi roa te maʻi purōmu i ʻō nei. Augmente chaque année. Terā ʻua rahi roa te maʻi purōmu. Et sans parler des maladies que nous avons entendues il y a des années de cela, la vache folle, la grippe aviaire. Tae noa atu te mau maʻi i ʻitehia ra i roto i te mau ʻiʻo ʻanimara. Et il n'y a pas très longtemps de cela, vous avez l'Ebola qui s'est passé en Afrique. E ʻere te mea maoro roa tē vai ra terā maʻi Ebola. Et heureusement pour nous que nous avons été épargnés de cette maladie. Maoti rā te reira, ʻaita te reira i topa mai i roto ia tātou. Et nous devons remercier notre Dieu pour cela. Māuruuru tātou i tō tātou Atua nō te reira. Et nous devons continuer à demander à Dieu de nous protéger de cela. Tāmau ā tātou i te ani i te Atua ʻia pāruru mai ia tātou. Et vous avez aussi le chikungunya. Tē vai ra ia teie maʻi māuiui i te pūʻoiraʻa ivi. Que moi-même, avant même de recevoir cela, E ʻo vau i tōʻu, nā mua vau i roʻohia i teie maʻi. Lorsque je rencontrais des personnes qui ont cela, I tōʻu fārereiraʻa i te mau taʻata ʻo tei roʻohia i teie maʻi. Je me disais toujours, mais ils sont en train de, c'est de la blague là. Tē nā ʻō noa ra vau tē haʻamaʻa mai ra paha rātou ia rātou. Mais le jour où j'ai eu le chikungunya, I te mahana ra vau i roʻohia i teie maʻi. Chers amis, c'est comme si vous aviez 80 ans. E mau taeaʻe, mau tuahine, mai terā rā e mea e 80 matahiti paha tō tātou i te reira taime, Pastor Walker. Même si vous êtes costaud, hein. Noa atu mea pāutuutu maitaʻi Alphonse. Il y en a qui m'ont dit, il y en a qui m'ont dit, pour se rendre là où nous avons tous besoin d'y aller. E nehenehe ʻoutou e parau i te vāhi tā tātou hinaʻaro, i te vāhi haʻamaitaʻiraʻa hoʻi paha. Voilà, il y en a qui rampaient. E mea neʻe i haere i roto i te vāhi haʻamaitaʻiraʻa. Chikungunya. Chikungunya. Et certaines personnes ont encore des séquelles jusqu'à aujourd'hui. E tae mai i teie mahana, tē ʻite-noa-hia ra te reira paira e tae mai i teie mahana. Comme quoi, ce que Jésus a dit dans Luc chapitre 21, verset 11. Mai tā Ietu i faʻapāpū i roto i te Ruta i te pene 21, ʻīrava 11. Donc Jésus n'a pas raconté des mensonges. ʻAita Ietu i haʻavare. Et vous avez bien sûr le cancer. E tē vai ra teie mahana te parau nō te māriri ʻaitaʻata. Qui, déjà depuis quelques années, est très, très fréquent ici en Polynésie française. E rave rahi matahiti tae mai i teie mahana tē ʻūʻana noa atu ra. Dans l'évangile de Matthieu, chapitre 24, versets 6 et 7. Pene 24 Mataio, te pene ʻīrava 6 e te 7. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. E faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi, te ʻāueueraʻa tamaʻi, e ara ʻeiaha e mataʻu, ʻia tupu hoʻi taua mau mea ra, ʻaita rā e fātata i te hopeʻa i reira. Une nation s'élèvera contre une nation. E tiʻa mai te tahi fenua e ʻaro i te tahi fenua. Et un royaume contre un royaume. Te tahi pātireia e te tahi pātireia. Donc, sans parler des deux guerres mondiales. Mai te ʻore e paraparau i te mau tamaʻi, te tamaʻi i roto i teie nei ao. Les deux guerres mondiales. ʻOia hoʻi terā tamaʻi e piti. Et depuis 1945, Mai te matahiti 1945. on a comptabilisé qu'il y a eu 150 guerres. ʻUa nūmerahia 150 mau tamaʻi. Et qui ont causé la mort de plus de 25 millions de personnes. 25 mirioni mau taʻata ʻo tei pohe. Et si on devait calculer combien de jours il y a eu la paix dans ce monde, E mai te peu e au ia tātou ʻia nūmera e hia taime i te raʻi e te hau i roto i teie nei ao. Il n'y a eu que 26 jours de paix mondiale. 20 mahana noa hau i roto i tō tātou ao. Et vous avez sûrement aussi cette photo qui est à l'écran. ʻUa ʻite mai tātou i te hōhoʻa i niʻa i te paruai. Donc nous sommes arrivés dans cette ère nucléaire. ʻUa tae tātou i roto i te anotau o te parau nō te pauraʻa atomi. Et aujourd'hui, des nations possèdent cela. Pauroa te mau nūnaʻa, mau pātireia e fānaʻo i te reira mauhaʻa. Et aujourd'hui, l'homme a le pouvoir d'anéantir cette planète. E teie mahana e mana tō te taʻata i te haʻamauroaraʻa i teie nei paraneta. Et nous avons entendu aussi dernièrement donc le réchauffement climatique. E ʻua faʻaroʻo atoʻa tātou e rave rahi matahiti i maʻiri aʻe nei te veʻaveʻaraʻa o te anuera. Et qu'aujourd'hui, beaucoup de nations sont en train de chercher des solutions à cela. E teie mahana tē ʻimi nei te nūnaʻa e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa nō te ārairaʻa i te reira. Et dans la première épître de Paul aux Thessaloniciens au chapitre 5, verset 3, I roto i te Tetaronia hōʻē i te pene 5, ʻīrava 3. Il est écrit : quand les hommes diront paix et sûreté, E parau hoʻi te taʻata e hau. Continue, pasteur. Alors une ruine soudaine les surprendra, E reira rātou e roʻohia noahia mai i te pohe. Comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte, Mai te vahine hapu i roʻohia i te māuiui ra. Et ils n'échapperont point. E ʻore roa rātou e ora. Il y a eu combien de fois donc des arrangements pour trouver la paix entre des nations ? E hia rahi taime e faʻaauhia te parau nō te hau i roto i terā pātireia e terā pātireia. Et ça dure juste en quelques jours ou en quelques mois. E tupu noa nō te tahi noa mahana, te tahi noa paha ʻāvaʻe. Mais après, ça reprend. E muri mai, haʻamata faʻahou. Et Jésus aussi a prédit qu'il y aura donc l'angoisse chez les nations. E i faʻaʻite atoʻa Ietu tē vai ra te riʻariʻa i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. Et qui ne sauront que faire aujourd'hui. E ʻaita rātou i ʻite nāfea rā i te faʻanaho i teie mahana. Donc les hommes rendent l'âme de terreur dans l'attente de ce qui surviendra pour la terre. E ʻino te rahi, e rahi te ʻino i roto i teie nei ao. Car les puissances des cieux seront ébranlées. ʻOia hoʻi, e ʻāueuehia te raʻi. Et nous avons une autre description de notre monde aujourd'hui. E tē vai atoʻa ra te faʻahōhoʻaraʻa nō teie nei ao i teie mahana. Dans la deuxième lettre de Paul à Timothée au chapitre 3, du verset 1 à 5. I roto i te Timoteo 2, te pene 3, ʻīrava 13. Et nous allons lire ensemble ces versets. E taiʻo ʻāmui tātou i teie nau ʻīrava. Parce que lorsque nous allons parcourir ces versets, Nō te mea ʻia taiʻo tātou i teie mau ʻīrava. Nous pouvons comparer à ce qui se passe aujourd'hui, même en Polynésie française. E nehenehe tātou e faʻaau i te ʻohipa e tupu nei hau roa atu i Pōrīnetia nei. Et donc, Paul va dire à Timothée : sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Tē parau ra Pauro ia Timoteo, e tupu te ʻati rahi anotau hopeʻa nei. Cette semaine, une personne est venue me voir I teie hepetoma ʻua haere mai te tahi taʻata e fārerei iāʻu. Pour parler d'un projet. Nō te paraparauraʻa mai iāʻu i te tahi ʻōpuaraʻa. C'est le membre d'une église. C'est le membre d'une église. ʻOia hoʻi, e mero terā nō te ʻĒtārētia. Parce qu'ils se sont rendus compte que de plus en plus aujourd'hui, Nō te mea ʻua ʻite rātou e pinepine i teie mahana. Là où ils ont fait des œuvres de bienfaisance. I te vāhi tā rātou i rave i te ʻohipa maitaʻi, te tautururaʻa. Alors, il y a 3 mois de cela, ils étaient à peu près juste une dizaine de familles nécessiteuses. E toru ʻāvaʻe i teie nei, e 10 noa mau taʻata i roto, mau ʻutuāfare i roto i te ʻere. Mais 3 mois après, ils sont à 28 familles, chers amis, E toru ʻāvaʻe i muri mai, ʻua hau te 10, 28 mau ʻutuāfare i roto i te ʻere. Et il me disait que ce nombre-là va augmenter de plus en plus dans les mois à venir. E tē parau mai ra ʻoia iāʻu, e rahi faʻahou ā te mau ʻutuāfare i roto i te mau mahana i muri nei. Et ils sont en train de chercher un moyen. Tē tāmata ra rātou i te ʻimi i te tahi faʻanahoraʻa. Pour pouvoir aider ces familles. Nō te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare. Ils ont même demandé un terrain. E ʻua ani rātou i te tahi māhora. Pour pouvoir apprendre à ces personnes donc à cultiver eux-mêmes. Te haʻapiʻiraʻa i teie mau taʻata ʻia tanu rātou i tā rātou iho māʻa. Et donc la Bible l'a déjà prédit qu'il y aura des temps difficiles. ʻUa faʻaara mai te Pīpīria ia tātou e tupu te ʻanotau fifi mau. Et il dit que les hommes seront égoïstes. E riro te taʻata i te miʻimiʻi. Amis de l'argent. E nounou moni. Fanfarons. Faʻahaha. Hautains. Teʻoteʻo. Blasphémateurs. Faʻaʻino. Rebelles à leurs parents. Faʻaroʻo ʻore i te metua. Aujourd'hui, on demande à la directrice d'école. I teie mahana tē anihia ra te faʻatere o te haʻapiʻiraʻa. Est-ce que madame a été gentille avec toi ? Mea maitaʻi ānei te ʻorometua haʻapiʻi i niʻa iho ia ʻoe? Il y a 30 ans de cela, 30 matahiti i teie nei. On demandait à l'enfant, est-ce que tu as été gentil avec madame ? Tē anihia ra i te tamariʻi, mea here ānei ʻoe i tā ʻoe ʻorometua haʻapiʻi? 30 ans après, Muri mai 30 matahiti. On demande à l'enfant, Tē anihia ra i te tamariʻi. Est-ce que madame a été gentille avec toi ? Mea maitaʻi ānei tā ʻoe ʻorometua haʻapiʻi i niʻa iho ia ʻoe? Difficile à imaginer, hein ? Mea fifi mau ʻia tāmata tātou i te māramarama. Lorsque nous allions à l'école, ʻIa haere mātou i tō mātou i te haʻapiʻiraʻa, tau i te haʻapiʻiraʻa. Quand tu revenais de l'école en pleurant, ʻIa hoʻi mai ʻoe nā te haʻapiʻiraʻa mea taʻi. Dans ta tête, quand tu vas rentrer à la maison, on va te caresser. I roto i tō ʻoe feruriraʻa, hoʻi ʻoe i te fare, horomirimiririhia ʻoe. Chers amis, c'est le hatua et le purūmu niʻau. Mau hoa here, c'est la ceinture ou le balai niʻau. Parce que les parents savaient très bien Nō te mea ʻua ʻite maitaʻi te mau metua. Que pourquoi tu rentres de l'école en pleurant. Nō te aha ʻoe e hoʻi ai nā roto i te fare haʻapiʻiraʻa mea taʻi. Parce que tu as fait une bêtise. Nō te mea ʻohipa ʻino tā ʻoe i rave. Et donc, lorsque tu rentres à la maison en pleurant, ʻIa hoʻi ʻoe i te fare mea taʻi. Les parents, ils vont pas te cajoler. ʻEita tō ʻoe metua e mirimiri ia ʻoe. Je revois encore mon papa prendre la ceinture. E ravehia i te hatua. Et iehoro. C'est pire. Rebelles à leurs parents. ʻOia hoʻi, ʻaita e faʻatura i tō rātou mau metua. Ingrats. Irréligieux. E aroha ʻore. Insensibles. Tāhemo. Déloyaux. Parau ʻā. Calomniateurs. ʻĀri haʻavare noa. Intempérants. Haʻapaʻo ʻore, ʻiriā. Cruels. Cruels. ʻIriā. Ennemis des gens de bien. E te au ʻore i te taʻata maitaʻi ra. Traîtres. Haʻavare. Emportés. Mārō. Enflés d'orgueil. Faʻateitei. Aimant le plaisir plus que Dieu. Hinaʻaro te mau mea navenave aʻe i raro, i ʻore ai te hinaʻaro te Atua. Ayant l'apparence de la piété. E hōhoʻa paieti hoʻi tō rātou. Mais reniant ce qui en fait la force. ʻO te pūai o te reira ra. Est-ce que ce n'est pas la description de notre génération aujourd'hui ? E ʻere te reira te huru o tō tātou oraraʻa teie mahana? Chers amis, nous sommes en plein dedans. Tei roto roa tātou, te mau hoa here. Que nous le voulions ou non. Hinaʻaro tātou ʻaore rā ʻaita. Et donc, ce que la parole de Dieu a dit ici, Te hinaʻaro te parau a te Atua e parau mai ra ia tātou i ʻō nei. Cela se réalise sous nos propres yeux aujourd'hui. Tē tupu nei te reira i mua i tō tātou mau mata. C'est ça que Jésus l'a bien dit, que ta parole est la vérité. Nō reira Ietu e parau ē, e parau mau tā ʻoe e te Atua. Et c'est formidable pour nous aujourd'hui. Mea faʻahiahia nō tātou i teie mahana. Que Dieu ait donné cette parole. Tō te Atua hōroʻaraʻa mai i teie parau. Pour nous aider à comprendre où est-ce que nous en sommes aujourd'hui. Nō te tautururaʻa ia tātou i te tei hea tātou i teie mahana. Et que nous puissions nous rendre compte que nous sommes en plein dedans. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite tei roto roa tātou i teie mau fifi. Et que nous puissions revenir à Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia hoʻi mai i te Atua. Et prendre la décision. E rave i te faʻaotiraʻa. De lui obéir. Nō te auraroraʻa iāna. Et que bientôt tout cela n'existera plus. Fātata roa eʻita teie mau mea i te faʻahouhia. Dans 2 Timothée chapitre 3, verset 13. Timoteo 2, te pene 3, ʻīrava 13. Et nous avons parlé de cela hier soir. ʻO tā tātou i ʻāparau mai i nā pō iho nei. Lorsque vous regardez les actualités aujourd'hui, ʻIa mātaʻitaʻi tātou i te mau parau ʻāpī i teie mahana. Nous avions dit hier soir que I parau na tātou i nā pō iho nei. Aujourd'hui, on donne même la permission à des personnes de tuer. I teie mahana e hōroʻahia te parau faʻatiʻa i te taʻata i te taparahi i te taʻata. J'arrive pas à penser. ʻEita tātou e nehenehe e manaʻo i te reira. C'est-à-dire que, donc l'actualité que j'ai regardée, ʻOia hoʻi te parau ʻāpī ʻo tāʻu i mātaʻitaʻi mai. C'est-à-dire que même si vous êtes suspect, Noa atu ē tei roto ʻoutou i te hiʻopoʻaraʻa. C'est-à-dire qu'on n'est pas encore sûr que vous avez réalisé cela, que vous avez fait cela. ʻAita e pāpū roa e parau mau ānei, ʻua rave ānei ʻoutou i te reira. Et on vous passe même pas en jugement. ʻEita ʻoutou e haʻafaʻaʻitehia i mua i te haʻavāraʻa. Et même si peut-être un voisin qui a un problème avec vous Noa atu hōʻē taʻata e piʻi mai tō ʻoe faʻaearaʻa e fifi e ʻo ʻoe. Pourrait vous dénoncer Hinaʻaro ʻoia e faʻaʻite i te ʻohipa o tā ʻoe i rave. En tant que suspect. E i roto i terā tiʻaraʻa e pēneiaʻe ʻua rave hoʻi ʻoe i te ʻohipa ʻino. Et la minute qui suit, on débarque chez vous. Te reira noa miniti i muri mai, tae mai te taʻata iō ʻoe. Et si vous ne vous rendez pas, Mai te peu ʻeita ʻoe e vaiiho iā ʻoe i raro aʻe i te ture. On te tire une balle dans la tête. E pupuhia ia te tahi ʻōfaʻi i roto i te upoʻo. Gratuitement. E mea tāmoni ʻore. Et lorsqu'on demande à ces personnes-là qui a tiré sur cette personne, E ʻia ani anaʻe tātou i te reira taʻata, nā vai i pupu i teie taʻata? Ben, c'est moi. Nāʻu. Voilà, sans émotion, rien. ʻAita e ʻohipa e haʻaputapū i te ʻāʻau. Il est content parce qu'il a tiré sur la tête de l'autre personne. ʻUa ʻoaʻoa ʻōna nō te mea ʻua pupu ʻōna i teie taʻata. Chers amis, où allons-nous ? Mau hoa here, tē haere tiʻa atu ra tātou i hea? Et on peut pas fermer les yeux, hein. ʻEita tātou e nehenehe e tāpiri noa i tō tātou mau mata. Nous sommes obligés d'accepter la réalité. E au ia tātou ʻia fāriʻi i te ʻohipa e orahia ra i teie mahana. Et cette réalité, la Bible l'a déjà prédite. E te reira ʻohipa ʻua faʻaʻite mai te parau a te Atua. Malgré qu'il y a tant de personnes aujourd'hui qui disent ce livre-là, c'est un livre d'histoire. Noa atu e rave rahi mau taʻata e parau ra i teie puta, e fāpura noa teie. C'est un livre qui raconte des choses qui se sont passées. E puta teie ʻo tē faʻatiʻa i te ʻāʻamu i maʻiri. Ou qui ont même été inventées. Ce sont des choses qui ont été inventées. Mea pāpaʻi-noa-hia mai te reira. Alors que les signes aujourd'hui nous montrent vraiment que ce qui a été écrit se réalise. E te tāpaʻo i teie mahana tē faʻaʻite ra ʻoia e tē tupu ra i te reira mau mea. Chers amis, parce que cette parole a été inspirée par Dieu. Nō te mea hoʻi mau hoa here, e parau teie ʻo tē faʻauruhia mai i te Atua. Et Dieu n'est pas un homme pour mentir. E ʻere te Atua i te hōʻē taʻata nō te haʻavare mai ia tātou. Donc, mais les hommes méchants et imposteurs avanceront toujours plus dans le mal. E te mau taʻata ʻiʻino e te feiā haʻavare e tupu ā te ʻino, te ʻino rahi atu ā. Égarant les autres et égarés eux-mêmes. Tē haʻavare noa ra rātou e haʻavare atoʻahia mai. Et beaucoup pensent que en cultivant l'amour, ce monde va s'améliorer. E rave rahi mau taʻata ʻo tē manaʻo ē ʻia faʻatupu anaʻe tātou i te parau o te here, e maitaʻi te parau o teie nei ao. Dans l'évangile de Matthieu, chapitre 24, verset 12, I roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 12. C'est tout le contraire que Jésus nous dit. E ʻere ia te parau o tā Ietu i haʻapiʻi mai ia tātou. Et il dit ceci. Teie tā Ietu e parau. Et parce que l'iniquité se sera accrue, Nō te mea hoʻi ʻua ʻūʻana roa te ʻino. La charité du plus grand nombre se refroidira. E rahi te ʻāʻau i te miʻimiʻi. C'est-à-dire que les gens vont devenir de plus en plus méchants. E tōna auraʻa, e riro te taʻata i te ʻino. Et que certains, en voyant cela, E tae noa atu i te mau taʻata rātou tē ʻite ra i teie mau peu. Vont aussi devenir non seulement méfiants, E ʻaita rātou e hiʻopoʻa maitaʻi ia tātou, e ara maitaʻi ia tātou. Mais ils vont aussi devenir méchants comme eux. E riro atoʻa rātou ei taʻata ʻino mai ia rātou atoʻa. Et c'est pour cela que juste après ce verset 12, au verset 13, E i muri noa mai te ʻīrava 12, te ʻīrava 13 ia. Jésus va dire, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa ʻo tē mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa ra. sera sauvé. ʻOia ia te ora. Chers amis, vous pouvez voir cette méchanceté dans la rue de tous les jours. Mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite tātou i te reira mau ʻāʻau ʻiʻino i roto i te mau aroā atoʻa, i te mau mahana atoʻa. Juste un exemple, lorsque vous vous arrêtez à un stop, E hōʻē noa hiʻoraʻa, ʻia tāpeʻa tō ʻoutou pereʻoʻo i te hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa. Vous pouvez attendre les voitures défiler, défiler, défiler. E ʻite noa ʻoutou i te pereʻoʻo ʻia tere mai. Et même, il y aura un qui va venir juste devant vous, vous arrêter parce qu'il y a la file qui est devant, il peut plus avancer. Tae noa atu tē vai ra hōʻē pereʻoʻo e tāpeʻa mai i mua iā ʻoe, nō te mea tē vai ra teie nei rēni pereʻoʻo ʻaita e nehenehe e tere faʻahou. Qu'est-ce que ça coûte E aha paʻi ia te mea de s'arrêter là et de vous laisser passer ? ʻIa tāpeʻa noa paʻi i te tahi peʻau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tere. Non, ils vont venir devant vous alors que les voitures n'avancent plus là et ils vont s'arrêter. E haere mai rātou i mua iā ʻoe, nō te mea ʻaita te pereʻoʻo e tere faʻahou. C'est comme ça que ça se passe, hein ? E ʻoia paʻi e tupu ra. Ça, c'est dans la réalité quotidienne. Terā i roto i te oraraʻa o te mau mahana tātaʻitahi. Et parfois même aussi, vous devenez comme ça. E te tahi taime, e nehenehe tō tātou e riro mai mai te reira. Faut pas mentir, hein ? ʻEiaha e haʻavare. C'est pour ça que certains ne veulent pas mettre le logo adventiste derrière, hein ? Nō reira, ʻaita tātou e hinaʻaro e tuʻu mai i te mau tāpaʻo o te ʻĒtārētia i muri. Parce que ne pas laisser passer une voiture, hey, on va voir ici un adventiste. E ʻitehia ai e mau ʻĀtivenite mahana hitu. Versets 37 à 39. ʻĪrava 37, e tae atu i te ʻīrava 39. Et donc, ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Mai te anotau ra o Noa, ʻoia atoʻa e haere mai ia te Tamaiti a te taʻata nei. Et dans les versets qui suivent, il est parlé de mariage. E i muri mai tē parauhia te parau o te faʻaipoiporaʻa. Et comprenons bien, ce n'est pas le mariage le problème. E ʻia māramarama tātou, e ʻere te faʻaipoiporaʻa i te fifi. Le problème au temps de Noé, Te fifi i roto i te tau o Noa. C'est parce que les hommes se focalisaient uniquement sur ce qui leur plaisait. ʻOia hoʻi, tē niu nei te mau taʻata i te vāhi tā rātou e au ra. Ils ne se focalisaient plus sur les choses de Dieu. ʻAita rātou e niu faʻahou i tō rātou feruriraʻa i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua. Et c'était ça le problème au temps de Noé. E terā te fifi i roto i te tau o Noa. Et Jésus va dire à la fin qu'il en sera de même. E tē parau ra Ietu e ʻoia atoʻa te ʻohipa e tupu. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. E tupu atoʻa i te reira i roto i te hoʻiraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Et c'est pour cela que dans l'évangile de Luc, il va poser cette question. Nō reira i roto i te Ruta e ui ai teie uiraʻa. C'est-à-dire, lorsqu'il reviendra, est-ce qu'il trouvera-t-il encore de la foi sur la terre ? ʻIa hoʻi mai Ietu, e ʻitehia ānei te faʻaroʻo i roto i teie nei ao? Et aujourd'hui, les gens ne croient plus en Dieu. ʻAita te taʻata e tiʻaturi faʻahou i te Atua i teie mahana. Et ils se tournent des fois vers d'autres formes de spiritualité. E huri rātou i roto i te tahi mau hōhoʻa hiʻoraʻa pae vārua nō rātou. Dans 2 Pierre chapitre 3, Petero i te pene 2. Il y aura même aussi des personnes qui vont se moquer. Petero 2 i te pene 3, tē vai ra te mau taʻata e haere mai e faʻaʻoʻo. Qui vont se moquer de ceux qui attendent le retour du Christ. ʻOia hoʻi, e faʻaʻoʻo rātou e tīaʻi nei te parau o te hoʻiraʻa mai o te Fatu. Et qui vont dire que la terre a toujours existé comme depuis avant. E parau rātou e vai na te fenua mai te tau e ā tau e ā hiti noa atu. Et donc, elles ne discernent plus les signes qui se passent autour d'elles. ʻAita rātou e ʻite faʻahou ā te mau tāpaʻo e ʻāua haʻati ai ia rātou. Mais heureusement que pour nous, nous avons cette parole. Maoti rā nō tātou tē vai ra i te parau a te Atua. Qui nous a donc déjà prédit tout ce qui se passe aujourd'hui. ʻO tē faʻaʻite mai ia tātou i te mau ʻohipa e tupu i tae mai i teie mahana. Et que nous ne pouvons pas nier. E ʻaita tātou e nehenehe e mata ʻē i te reira. Et dans le verset 3 et 4, I roto i te ʻīrava 4. Il y aura même des personnes, donc, qui vont se tourner vers d'autres formes de spiritualité. Tē vai ra te mau taʻata e fāriu ʻē atu i roto i te hōʻē hōhoʻa paieti, faʻaroʻo nō rātou. C'est-à-dire qu'ils vont choisir certaines personnes pour les enseigner. E māʻiti rātou i te mau taʻata nā reira e au ia rātou i te haʻapiʻi. Parce que ce qu'on leur enseigne ne leur plaît pas. ʻOia hoʻi, te mea e haʻapiʻihia ra e rātou, ʻaita rātou e au. Donc ils vont choisir des personnes qui vont leur enseigner quelque chose qui leur plaise. E māʻiti rātou i te taʻata e auhia rātou. Et dans l'évangile toujours de Matthieu, au chapitre 24. I roto noa hoʻi i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 24. Et donc, c'est le premier signe que Jésus va dire à ses disciples. Terā te tāpaʻo mātāmua tā Ietu i faʻahiti i tāna ra mau pipi. Et nous avons vu cela un soir. ʻUa ʻite mai tātou i te reira i te hōʻē pō. Parce que c'est là, Nō te mea te reira tāpaʻo. C'est la chose la plus difficile à discerner. Hōʻē ia ʻohipa fifi roa e nehenehe tātou ʻia ʻite mea tano ānei, mea hape. Et qui pourrait nous entraîner loin de Dieu. E nehenehe tātou e faʻatiʻa-ʻē-hia i te Atua. Et Jésus donc va dire à ses disciples, E reira Ietu e parau ai i tāna mau pipi. Tout de suite à leur question, c'est-à-dire, donne-nous le signe de ton avènement et de la fin du monde. I muri noa i te uiraʻa, ʻia faʻaʻite mai ʻoe ia mātou te tāpaʻo tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Et au verset 4, Jésus va leur dire, prenez garde que personne ne vous séduise. E i te ʻīrava 4 te parau ra, e ʻeiaha ʻoutou ʻia topa i roto i te faʻahemaraʻa. Car plusieurs viendront sous mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ. E rave rahi ʻo tē haere mai i tōʻu nei iʻoa i te parauraʻa, ʻo vau te Metia. Et ils séduiront beaucoup de gens. E reira rātou e faʻahema ai te rahiraʻa o te mau taʻata atoʻa. Et pourquoi ils vont séduire beaucoup de gens ? Nō te aha rātou e faʻahema ai te mau taʻata atoʻa? Parce qu'ils vont même prendre la forme du Christ. Nō te mea e rave atoʻa rātou i te huru o te Metia. Et donc, il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. E ʻitehia te Metia haʻavare, te mau perofeta haʻavare. Et ils feront de grands prodiges et des miracles. E rave rātou i te mau temeio atoʻa. Au point de séduire, s'il était possible, même les élus. Tae noa atu i roto i te faʻahemaraʻa o nō rātou tei māʻitihia. Alors, chers amis, ici, écoutez, écoutez bien. Mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaroʻo maitaʻi tātou. Parce que chaque être humain aime les choses spectaculaires et sensationnelles. Mea au roa nā te taʻata tātaʻitahi te tahi mau hōhoʻa nehenehe mau. Et c'est pour cela que nous aimons aussi les miracles. E nō reira tātou e mea au roa ana te parau o te temeio. Et pour cela, E nō te reira. C'est pour ça que nous insistons vraiment sur cette parole. E nō reira tātou e faʻaitoito ai ia tātou i roto i teie parau. Et ensuite, nous insistons aussi sur le Saint-Esprit. ʻOia hoʻi, e ani atoʻa tātou i te Vārua Maitaʻi. Alors, écoutez bien ce que Satan va faire. Faʻaroʻo maitaʻi tātou i tā Tātani e au ʻia rave, e rave. Et nous savons que Satan est très puissant. E ʻua ʻite tātou e pūai rahi tōna. Par son pouvoir maléfique. ʻOia hoʻi nā roto i tōna mana tiaporo. Il va faire tomber des personnes, donc il va mettre des personnes dans la maladie. E faʻatopa te reira mana i tōna i te taʻata i roto i te mau maʻi atoʻa. Donc des personnes vont tomber malades. E maʻihia teie mau taʻata. Et Satan lui-même va envoyer des personnes pour guérir ces malades. E arataʻi ʻo Tātani i te mau taʻata atoʻa nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata i tō rātou maʻi. Et ces personnes vont vraiment être guéries. E ora hoʻi teie mau taʻata. Mais ces personnes ne savent pas que c'est Satan lui-même qui a fait tomber ces personnes-là dans la maladie et qui va envoyer des personnes pour guérir ces malades. ʻAita rā rātou e ʻite nā Tātani iho i haʻatopa ia rātou i te maʻi, i roto i te maʻi, ʻaita rātou e ʻite nā Tātani atoʻa e tono mai te mau feiā e faʻaora i tō rātou maʻi. Chers amis, c'est terrible. Mau hoa here, mea fifi ā. Et si nous n'avons pas cet esprit de discernement, Mai te peu eʻita terā manaʻo i roto ia tātou i te ʻiteraʻa i te mea maitaʻi, i te mea ʻino. Que Dieu seul possède au travers de son Saint-Esprit. Te Atua anaʻe tē mau i te reira mana i raro aʻe i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nous pouvons tomber dans le piège. Nehenehe tātou e topa i roto i teie faʻarāmāraʻa. Et dans 1 Jean chapitre 4, versets 1 et 2. Ioane 1 i te pene 4 ʻīrava 1 i te 2. Jean nous met en garde contre cela. Teie ʻo Ioane e faʻaara mai nei ia tātou. Et c'est pour cela qu'il dit dans 1 Jean chapitre 4, versets 1 et 2. E nō reira ʻoia e parau ai i roto i teie ʻīrava. Il faut éprouver tout esprit. E au ia tātou ʻia ʻite i te mau vārua atoʻa. Alors il dit, bien-aimés, n'ajoutez pas foi à tout esprit. E aʻu mau here ē, ʻeiaha e faʻaroʻo noa atu i te mau vārua atoʻa. Mais éprouvez les esprits. E tāmata rā taua mau vārua. Pour savoir s'ils sont de Dieu. E ʻite rā nō ʻō mai ānei te Atua ra. Car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Nō te mea e rave rahi te perofeta i haere mai i roto i teie nei ao. Et verset 2. E ʻīrava 2. Reconnaissez à ceux-ci l'Esprit de Dieu. Teie te mea e ʻite ai ʻoutou i te Vārua o te Atua ra. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu. ʻO te vārua e parau mai, ʻua haere mai te taʻata mai iā Ietu Metia, nō ʻō mai ia i te Atua ra. Et tout esprit qui ne confesse pas Jésus n'est pas de Dieu. E te mau vārua e ʻore e parau ē ʻua haere te taʻata mai iā Ietu ra, e ʻere ia nō te Atua. C'est celui de l'Antéchrist. ʻO taua vārua ʻaneti-Metia te reira. Dont vous avez appris la venue. ʻO tā ʻoutou i faʻaroʻo i te haereraʻa mai ra. Et qui maintenant est déjà dans le monde. E tei te ao mai nei hoʻi teie nei. Il faut absolument E au ia tātou. cette parole. Te parau a te Atua. Et ensuite avec le Saint-Esprit. E maoti atoʻa i te tauturu o te Vārua Maitaʻi. Pour que nous puissions discerner si cet esprit vient vraiment de Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite nō ʻō mai ānei te reira vārua i te Atua. Parce que Satan Te mea ʻo Tātane va utiliser la séduction. E faʻaʻohipa ʻoia i teie faʻahemaraʻa. Et dans ces versets que nous avons lus dans Matthieu 24, Teie mau ʻīrava ʻo tā tātou i taiʻo iho nei. Nous n'avons pas mis le verset qui dit que si ces temps-là n'étaient pas abrégés. E te parau ra ʻāhiri teie tau ʻaita i haʻapotohia. C'est ce que Jésus dit ici, au point de séduire s'il était possible. E te mea e parauhia ra e tae roa atu te faʻahemaraʻa i te mea e nehenehe iāna. Et sachons une chose, que tout ce que Satan fait, E ʻia māramarama tātou ia te mau mea atoʻa tā Tātane e rave. C'est une contrefaçon de Dieu. Hōʻē ia hōhoʻa nō ʻō mai i te Atua. C'est-à-dire tout ce que Dieu fait, I te mea tā te Atua e rave, Satan aussi va copier. ʻO Tātane atoʻa e rave i te reira huru. Et nous savons tous que la contrefaçon, E ʻua ʻite tātou i teie nei hōhoʻa. C'est dans les preuves que nous pouvons voir ça, c'est l'original, et ça, ce n'est pas l'original. I roto i te tau fifi tātou e ʻite i te mea mau terā ʻaore rā ʻaita. Il y a des contrefaçons aujourd'hui qui existent dans le monde. E tē vai ra te reira mau huru e ʻitehia ra i roto i teie nei ao. Vous pouvez prendre par exemple la marque Lacoste. E rave tātou i teie nei tāpaʻo e parauhia ra e Lacoste. Donc il y a la marque originale. Tē vai ra hoʻi mea mau. Mais il y a aussi la contrefaçon. Tē vai atoʻa ra i te mea hōhoʻa noa. Et après avoir subi la machine à laver, Muri noa mai tōna pāpuʻaraʻahia i roto i te pāpuʻa ʻahau. C'est là que vous allez voir l'original et la copie. E reira tātou i ʻite te mea mau e te hōhoʻa. Et nous devons y prêter attention à cela. E au ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi i te reira. Heureusement pour nous, dans Matthieu chapitre 24, verset 14, Maoti rā nō tātou i roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 14. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. ʻIa porohaerehia teie nei ʻevaneria i tō te pātireia atoʻa. Pour servir de témoignage à toutes les nations. ʻIa nehenehe ʻia riro mai e ʻite nō te mau nūnaʻa atoʻa. Alors viendra la fin. Tae mai ai te parau hopeʻaraʻa o teie nei ao. Et nous pouvons voir là que rien que ce signe, E ʻite tātou i ʻō nei noa, terā noa tāpaʻo. Ce signe nous convainc que bientôt Jésus reviendra. Nā te reira e tauturu mai ia tātou tē fātata ra Ietu i te hoʻi mai. Et nous avons parlé au début de tous les moyens de communication que Dieu a mis à notre disposition. Tē paraparau nei tātou i te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Donc le message que nous prenons, que nous prêchons soir après soir, Te mau faʻaitoitoraʻa tā tātou e aʻo nei i terā pō, muri mai i terā pō. Peut être entendu dans le monde entier. ʻIa faʻaroʻohia i roto i tō teie nei ao. Nous devons remercier Dieu pour cela. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te reira. Et dans l'évangile de Marc, chapitre 13, versets 32 et 33. I roto i te Mareko te pene 13. Jésus va dire ici, pour ce qui est du jour ou de l'heure, personne ne le sait, ni les anges dans le ciel, ni le Fils, mais le Père seul. Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te reira mahana e te reira hora, ʻaore roa te taʻata i ʻite, tae noa atu i te mau merahi, tae noa atu i te Tamaiti, ʻo te Metua anaʻe ra. Prenez garde, veillez et priez. E ara, ʻa pure. Car vous ne savez quand ce temps viendra. ʻAore tātou i ʻite i te mahana e tae mai ai. Et quand ces choses commenceront à arriver, ʻIa tupu taua mau mea ra. Redressez-vous et levez vos têtes. Nānā tō ʻoutou upoʻo i niʻa. Parce que votre délivrance approche. Nō te mea ʻua fātata roa tō tātou faʻaora. Et de même, quand vous verrez ces choses arriver, E ʻia ʻite tātou i teie mau mea ʻia tae mai. Sachez que le royaume de Dieu est proche. ʻUa fātata roa te pātireia o te Atua. Et dans Hébreux chapitre 10, verset 37, Hepera i te pene 10, ʻīrava 37. Encore un peu, un peu de temps. Taime poto noa. Celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. ʻOia ʻo tē hoʻi mai, e hoʻi mai, eʻita ʻoia e haʻaroaroa roa. Et notre dernier verset, nos deux derniers versets. E tā tātou ʻīrava hopeʻa. Ce sont les deux derniers versets de la Bible. ʻOia hoʻi e piti ia ʻīrava hopeʻa roa o te Pīpīria. Dans le livre de l'Apocalypse, au chapitre 22, versets 20 et 21. ʻApotarupo i te pene 22, ʻīrava 20 e 21. Celui qui atteste ces choses dit, Tē nā ʻō mai ra ʻo tē faʻaʻite mai i teie mau parau. Oui, je viens bientôt. Tē vave nei au i te hoʻi mai. Amen. Viens, Seigneur Jésus. ʻĀmene, ʻoia, ʻa haere mai e te Fatu e Ietu. Que la grâce du Seigneur Jésus soit avec tous. E ia ʻoutou atoʻa te aroha mau o te Fatu ra. Chers amis, nous devons remercier notre Dieu Mau hoa here, haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua. pour nous avoir montré, révélé d'après sa parole les signes Nō te faʻaʻite mai ia mai ia tātou i te mau tāpaʻo atoʻa nā roto i tāna parau. qui se passent encore aujourd'hui sous nos yeux. E tae noa atu i te ʻohipa i tupu i tae mai i teie mahana i mua i tō tātou mau mata. Et qui nous confirment ʻO tē haʻapāpū mai ia tātou. que Jésus revient bientôt. Tē hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu. Et que tout ce que nous voyons aujourd'hui, E te mau mea o tā tātou i ʻite i teie mahana. tout ce qui nous fait souffrir, ʻO tē haʻamāuiui ia tātou. bientôt s'arrêtera. Haʻatata te reira i te mau. Et comme nous l'avons vu hier soir, Mai tā tātou i ʻite ihora i inapō iho nei. que l'univers entier aura vu ce que Satan aura fait sur cette terre. Tō teie nei ao e ʻite ʻoia i te ʻohipa tā Tātane i rave i roto i teie nei ao. Et dans Nahum chapitre 1, verset 9, Nahuma i te pene 1 i te ʻīrava 9. Dieu lui-même va dire là ʻO te Atua teie e parau nei. que ce que la planète Terre a vécu depuis des années, Tō tā teie nei ao e ora nei e rave rahi matahiti. Jésus, lorsque Jésus reviendra, ʻIa hoʻi mai Ietu. toutes ces choses-là vont disparaître. E mau te reira mau mea. Et peut-être certaines personnes se sont posé la question. Pēneiaʻe te tahi mau taʻata ʻo tē uiui nei i te uiraʻa. Est-ce que cela ne va pas se reproduire encore ? ʻAita ānei te reira e tupu faʻahou mai? Ben, dans Nahum chapitre 1, verset 9, Nahuma i te pene 1, ʻīrava 9. nous confirme Tē haʻapāpū mai ra ia tātou. que cela ne paraîtra pas deux fois. ʻEita e faʻahou i te pitiraʻa o te taime. C'est-à-dire que la détresse ne paraîtra pas deux fois. Te māuiui ʻeita tōna e hoʻi faʻahou mai. Ça suffit une fois. ʻUa navaʻi hōʻē noa taime. Et cette fois-là uniquement a amené le Fils de Dieu à la croix. E ʻua nā te reira i tūraʻi i te Tamaiti a te taʻata, a te Atua i niʻa i te tātauro. Ça a coûté la vie au Fils de Dieu. ʻOia hoʻi, terā ia te ora o te Tamaiti a te Atua. Et tout cela pour que nous puissions encore hériter de cette vie éternelle. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. Et pour tout ce que nous subissons encore aujourd'hui I te mau mea tā tātou e fārerei nei i teie mahana. puisse disparaître un jour. ʻIa mau te reira mea. Chers amis, que Dieu puisse aider chacun de nous ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou te mau hoa here. à veiller, Nō te araraʻa. à regarder tout ce qui se passe autour de nous. Te hiʻopoʻa maitaʻi i te ʻohipa e tupu nei ʻāuaʻa ia tātou. Et à nous rappeler que notre délivrance approche. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ʻua fātata, ʻua fātata te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Faʻaora. Et qu'il faut que ces choses-là arrivent. E au te reira ʻohipa ʻia tupu. Mais ce n'est pas encore la fin. E ʻere rā te hopeʻaraʻa o te reira. Mais Jésus revient bientôt. Tē vave nei Ietu i tōna hoʻiraʻa mai. Amen. Amen. Voilà. Māuruuru maitaʻi.